A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv naaiv da'nyeic Saa^mu^en nyei sou mingh orqc. Mbuo bieqc taux 12 zaang, gorngv taux Ndaawitv nyei zuiz mbiaangx yaangh oc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, buatc mienv aqv. Buatc mienv se bun cing gorngv meih buangh kouv, meih buangh aqc nyei, meih buangh dongh wuov meih maiv oix buangh nyei jauv. Heuc meih mv dungx zoux, zoux aav dangh nor meih buatc mienv aqv. Buatc mienv se benx gamh nziex haic nyei sic oc. Meih normh ndongc naaic hoz gorngv jienv yaac mv muangx diuh, yie bun meih buatc mienv aqv. Naaiv se bun cing gorngv benx gamh nziex, benx maiv doic nyei sic, yaac benx aqc benx kouv nyei jauv mbuo mv maaih haaix dauh oix buangh. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac oc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo liemh nzoih muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maanc jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ndaawitv nyei zuiz. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv Ndaawitv ninh mv mingh mborqv jaax, ninh mv cuotv mingh caux jienv ninh nyei baeng mingh caux win-wangv mborqv. Ninh yiem biauv liuz ninh buatc m'sieqv dorn, ninh mv horpc zuqc zoux nyei jauv ninh zoux, se ninh bun mienh mingh dorh dauh m'sieqv dorn daaih lorz ninh. Liuz ninh caux dauh m'sieqv dorn nitv liuz doic. Liuz dauh m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz, ninh aengx daav za'eix daaih daix dauh m'sieqv dorn nyei nqox. Daav nzunc yaac daav nzunc, mv baac dauh m'jangc dorn ninh mv zoux. Weic naaiv ziouc bun Ndaawitv oix zuqc daav za'eix zorqv ninh nyei nqox nyei maengc. U^li^aa zingh naaic oix zuqc win-wangv daix daic mi'aqv. Liuz Ndaawitv ziouc dorh m'dauh auv daaih caux ninh yiem zoux ninh nyei auv. Liuz m'dauh auv yaac za'gengh yungz duqv m'dauh dorn daaih bun Ndaawitv. Mv baac Ging-Sou gorngv nyei gorngv, Ndaawitv zoux mv deix sic naaiv Ziouv mv horpc hnyouv. Bun cing gorngv Ziouv maiv a'hneiv. Ziouv mv heuc ninh zoux nyei sic ninh zoux, ninh cingx daaih dorngc mv kang domh sic daaih ndongc naaiv nyei hlo. Ninh zoux liuz ninh zungv hiuv duqv gorngv ninh dorngc zuiz fai ninh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mv jangx taux yietc dangh. Mv baac mbuo mangc gaax, 12 zaang maaih yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh. Ziouv paaiv Naa^tan mingh lorz Ndaawitv. Mingh taux Ndaawitv wuov, Naa^tan gorngv, maaih norm mungv maaih i dauh mienh, maaih i dauh benx a'nziaauc doic nyei mienh. Ninh gorngv taux maaih dauh butv zoih, maaih dauh se mienh jomc mienh. Butv zoih mienh maaih ba'gi yungh caux ngongh guanh camv nyei, mv baac wuov dauh mienh jomc mienh maiv maaih haaix nyungc, kungx maaih dongh ninh maaiz daaih nyei yietc dauh ba'gi yungh zeic hnangv. Ninh dorh hlo daaih caux ninh yiem yaac caux ninh nyei fu'jueiv hlo daaih. Wuov dauh ba'gi yungh dorn caux ninh juangc nyanc juangc hopv. Ninh yaac hlorpv jienv bueix ninh nyei la'kuotv hnangv benx ganh nyei sieqv nor. Naaiv se jiez gorn naaic, Naa^tan ninh mv baeng zaqc mingh gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, meih aeqv, dorngc mi'aqv loh, meih zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc wuov naaic. Ninh mv gaengh mingh hnangv nor. Mbuo mienh aah, mv gunv mbuo za'gengh dorngc fai mbuo mv dorngc, mv baac mbuo mv oix mienh gorngv zaqc mbuox mbuo, mbuo mv oix bun mienh daaih baav mbuo. Se gorngv meih mingh baav fai donv jiex nyungc mienh nor, za'gengh benx ndau waac meih gengh zuqc daamv hlo nyei mienh. Se gorngv meih mv maaih daamv nor, meih mv haih kuinx naaiv nyungc mienh. Naa^tan ninh jiez gorn ninh gorngv waac-beiv bun Ndaawitv muangx. Ninh oix kuinx Ndaawitv mv baac ninh mv baeng zaqc nyei gorngv. Ninh mv gaengh jiez gorn hnangv nor, ninh jiez gorn se zorqv waac-beiv daaih gorngv ndaangc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv maaih norm mungv se maaih i dauh mienh, maaih dauh mienh jomc mienh, maaih dauh butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh naaic haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc, saeng-kuv nyungc-nyungc yungz daaih buangv nzengc. Mv baac mienh jomc mienh naaic mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, ninh kungx maaih nduqc dauh ba'gi yungh zeic hnangv. Ninh yaac hnamv haic ninh dauh ba'gi yungh. Ninh hnoi-hnoi muonz-muonz caux dauh juangc nyanc juangc hopv. Ninh yaac hlorpv jienv dauh ba'gi yungh dorn zeic naaiv bueix njormh. Hlorpv daaih an jienv ninh la'kuotv liuz, muonz-muonz naaic hlorpv jienv bueix njormh hnangv ninh ganh nyei sieqv nor. Mv baac zoux gau nqa'haav, maaih dauh kaeqv mienh daaih taux butv-zoih mienh nyei biauv. Naa^tan ninh aengx gorngv jienv mingh oc, ninh gorngv, maaih dauh kaeqv mienh daaih taux butv-zoih mienh nyei biauv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai butv-zoih mienh hnangv nor zoux? Butv-zoih mienh siev mv duqv zorqv ninh ganh nyei ba'gi yungh fai ngongh mbenc bun wuov dauh kaeqv mienh nyanc. Ninh daaux nzuonx daaih zorqv wuov dauh mienh jomc mienh nyei ba'gi yungh zeic daaih mbenc bun kaeqv mienh nyanc. Ninh gorngv taux naaiv hnangv. Ndaawitv haiz liuz mv deix waac, mbuo hiuv fai Ndaawitv hnangv daaih nor zoux? Ndaawitv qiex jiez haic wuov dauh butv-zoih mienh, ninh ziouc gorngv mbuox Naa^tan, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh gorngv, hnangv naaiv nor zoux wuov dauh mienh zic duqv daic. Ninh oix zuqc weic ba'gi yungh dorn buih biei gouv, weic zuqc ninh hnangv naaiv nor zoux yaac maiv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ndaawitv gengh qiex jiez haic dauh mienh. Haaix dauh mienh? Wuov dauh butv-zoih mienh. Ninh butv zoih butv zieqv nyungc-nyungc maaih nzoih, biauv maaih, saeng-kuv maaih, nouh maaih. Butv-zoih mienh, yie gorngv butv-zoih mienh aah, bun cing gorngv maaih nzoih nzengc deix ga'naaiv nor se daaih heuc butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh maaih nzoih, mienh jomc mienh maaih nduqc nduqc dauh ba'gi yungh dorn zeic hnangv. Dongh ninh hnamv gau, caux jienv ninh juangc nyanc juangc hopv, lungh muonz bueix yaac horpc mbaapv jienv la'kuotv njormh hnangv ninh ganh nyei sieqv nor. Mv baac kaeqv mienh daaih taux butv-zoih mienh nyei biauv, butv-zoih mienh ziouc siev mv duqv daix ninh ba'gi yungh. Zipv wuov dauh kaeqv mienh aeqv, aengx daaux nzuonx daaih zorqv wuov dauh mienh jomc mienh nyei ba'gi yungh dorn mbenc daaih bun kaeqv mienh nyanc. O, Ndaawitv yietv haiz taux naaiv hnangv ninh ziouc qiex jiez haic. Qiex jiez haic wuov dauh butv zoih mienh liuz ziouc gorngv mbuox Naataan, weic zuqc Naataan gorngv mbuox ninh maah, gorngv bun ninh muangx. Ninh ziouc mbuox Naataan gorngv, Yie gengh ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv gorngv, hnangv nor zoux wuov dauh mienh oix zuqc daic aqv. Ndongc naaic waaic nyei wuov dauh mienh naaiv, meih ndongc naaic butv zoih nyungc-nyungc maaih nzoih, meih mv dorh meih nyei daaih doic kaeqv, meih cingx se zorqv dauh mienh jiemc mienh nyei ba'gi yungh zeic daaih naaic doic kaeqv. Meih hnangv nor zoux naaiv maiv zeiz leiz aqv. Meih za'gengh hnyouv waaic, meih gengh mba'nziu pien hnyouv doqc. Meih hnangv naaiv zoux naaiv gengh yietc aav yaac mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Liuz ninh gorngv, ninh oix zuqc weic wuov dauh ba'gi yungh dorn aah, buih biei gouv. Meih daix yietc dauh, meih oix zuqc aengx bun biei dauh ninh. O, ninh gengh qiex jiez. Biei gouv zungv mv zeiz biei dauh, zuqc biaa dauh, weic zuqc yietc dauh i gouv naaiv benx i, mv baac naaiv ninh buih oix zuqc buih biei gouv. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux se ninh za'gengh mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Liuz mbuo hiuv nyei fai Naataan hnangv daaih nor gorngv? Naataan ziouc gorngv mbuox Ndaawitv, Meih se dongh wuov dauh mienh aqv. O mienh muoz-doic aac, za'gengh se benx nzauh haic, benx nyeiv haic nyei sic. Zungv mv hiuv duqv hnangv daaih nor gorngv oc. Ziouv bun Naataan mingh gorngv mbuox Ndaawitv. Ndaawitv yaac mv hiuv duqv dauh mienh se benx haaix dauh. Mv baac naaic Naataan ganh gorngv benx waac-beiv daaih bun ninh muangx, zoux bun Ndaawitv hiuv duqv gorngv maaih butv zoih mienh ndongc naaiv waaic nor, ninh oix zuqc hnangv nor njaaux dangh wuov dauh. Liuz Naataan ziouc gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, Meih se dongh wuov dauh mienh aqv. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en yaac njoux meih biaux ndutv Saulo nyei buoz-ndiev. Yie zorqv meih nyei ziouv nyei jaa-dingh jiu bun meih, yaac zorqv meih nyei ziouv nyei auv bun meih longc. Yie aengx zorqv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa Mienh nyei zeiv-fun bun meih. Se gorngv mbuoqc naaiv se zoqc haic nor, yie aengx jaa tipv mbuoqc naaiv bun meih duqv nyei wuov nyungc eix leiz waac. Meih weic haaix diuc mangc piex Ziouv nyei waac, ziux ninh mangc zoux waaic sic? Meih longc nzuqc ndaauv daix Hitv^tai Mienh U^li^aa, se meih bun Ammon Mienh nyei nzuqc ndaauv daix ninh, ziouc longc ninh nyei auv zoux meih ganh nyei auv. Hnangv naaic meih nyei douh zong yietc liuz oix zuqc maaih nzuqc ndaauv daix nyei sic. Laaix meih mangc piex yie, zorqv Hitv^tai Mienh U^li^aa nyei auv zoux meih ganh nyei auv. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie zungv oix bun meih zuqc zeqc naanc yiem meih ganh nyei biauv zong mienh cuotv. Yie oix dorng jienv meih zorqv meih nyei auv bun ganh dauh mienh lungh hnoi zanc njang nyei ziangh hoc caux ninh mbuo bueix. Meih bingx jienv zoux naaiv deix sic. Mv baac yie oix yiem lungh hnoi zanc njang nyei ziangh hoc dorng jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zoux. O mienh muoz-doic aac, za'gengh hniev haic. Ih zanc nyungc-nyungc oix zuqc koi yaangh cuotv daaih. Meih bingx mv mbueiz aqv, Ziouv ganh koi. Ziouv bun ninh nyei douc waac mienh Naataan daaih gorngv mbuox Ndaawitv. Jiez gorn gorngv benx waac-beiv bun Ndaawitv muangx liuz, Ndaawitv ziouc qiex jiez wuov dauh butv zoih mienh. Mv baac ih zanc Naataan baeng zaqc nyei gorngv mbuox ninh aqv, Meih mv zuqc qiex jiez dauh butv zoih mienh. Meih mv zuqc qiex jiez haaix dauh lorqc. Dongh dauh mienh naaic se meih aqv nor maah. Ziouv zungv gorngv ni, Yie zorqv nyungc-nyungc bun meih. Yie longc youh orn meih daaih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yie njoux meih yiem Saulo nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Yie zorqv yietc zungv nyei jaa-dingh bun meih nzipc. Yie zorqv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa zeiv-fun yietc zungv bun meih. Meih buatc yie bun meih naaiv deix yietc zungv ga'naaiv naaiv corc se zoqc haic fai? Se gorngv zoqc haic nor, yie aengx oix tipv mbuoqc naaiv nyei bun meih, se tipv mbuoqc dongh yie gorngv jiex daaih nyei mv deix yietc zungv naaiv. Yie aengx oix tipv mbuoqc naaiv bun meih, aengx jaa tipv bun meih wuov nyungc wuov. Ziouc hnangv ga'naaiv meih mangc piex Ziouv. Meih zoux mv deix waaic sic, meih ziouc hnangv ga'naaiv hnangv naaic mangc faix Tin-Hungh. Meih longc nzuqc ndaauv daix ninh nyei nqox. Mv zeiz meih ganh njiec buoz daix, mv baac meih bun Ammon Mienh longc nzuqc ndaauv daix ninh liuz zorqv ninh nyei auv daaih zoux meih nyei auv. Meih hnangv nor zoux liuz meih hiuv nyei, meih zoux dorngc Tin-Hungh, meih mangc piex Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix winh meih zoux nyei sic bun meih, meih oix zuqc ndaam-dorng. Mienh muoz-doic aac, mv dungx bun mbuo zoux haaix nyungc zuiz dongh waac zoux daaih bun zuiz haih linh mingh taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv, linh mingh taux mbuo nyei douh zong haih zutc. Ninh hnangv nor zoux, Ging-Sou hnangv daaih naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv, meih weic haaix diuc mangc piex Ziouv nyei waac? Ninh zoux nyei ziangh hoc ninh mv jangx taux haaix nyungc. Ninh kungx jangx jienv dangh sieqv dorn nzueic nyei ninh oix longc zoux auv. Maaz guaax daaih ninh hnamv jienv mv longc zoux auv lorqc, ninh hnamv jienv nduov ninh nyei nqox nzuonx daaih, nzuonx biauv mingh caux ninh auv liuz, aav dangh dauh gu'nguaaz daaih benx ninh nyei nqox nyei buonc mi'aqv. Mv baac ninh nqox yaac mv nzuonx, weic zuqc ninh nqox hiuv duqv gorngv Maaih yietc zungv baeng yiem wuov naaiv, yiem wuov jaax ciangv, yiem wuov lomc-huaang, yiem wuov deic-bung-huaang kouv ngorc jienv yiem. Yiem maiv haih hnangv nor nzuonx biauv mingh njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei bueix. Mv gunv hungh diex dorh diuv daaih bun ninh hopv nquin mingh, ninh yaac mv nzuonx biauv bueix. Hungh diex siangx daav za'eix daaih, longc win-wangv nyei buoz daix U^li^yaa. Ninh zoux nyei sic yietc zungv naaiv, janx-baeng mv hiuv, ninh ganh nyei mienh yaac mv hiuv nzengc. Hnamv daaih hiuv dauh baav nyei mv baac mv zeiz hiuv nzengc. Dauh baav nitv fatv nyei mienh hiuv hnangv, mv baac yiem go deix nyei mienh maiv dauh hiuv. Mv baac dongh wuov hiuv toux, hiuv nzengc yaac hiuv duqv muonc, buatc nzengc nyungc-nyungc sic wuov dauh se Ziouv. Ziouv gorngv Ndaawitv hnangv nor zoux se weic dorngx Ndaawitv mangc piex Ziouv. Hnangv naaic Ziouv gorngv, meih longc nzuqc ndaauv hoic wuov dauh mienh nyei maengc. Nqa'haav hingv meih nyei douh zong mv baac yietc liuz oix maaih nzuqc ndaauv hoic taux meih nyei douh zong nyei maengc, weic zuqc meih mangc piex yie. Ziouv gorngv, yie zungv oix bun meih zuqc zeqc naanc yiem meih ganh nyei biauv zong cuotv daaih. Meih buangh nyei sic se mv zuqc mangc haaix ndau go, mv zuqc yiem haaix ndau go nyei daaih taux meih nyei hmuangv doic. Daaih yiem meih ganh nyei biauv zong, yiem meih ganh nyei hmuangv doic, meih ganh nyei fu'jueiv cuotv daaih aqv. Meih hnangv nor zorqv mienh nyei auv daaih, longc maanc leiz caangv mienh nyei auv daaih. Dieh hnoi yie yaac oix dorng jienv mienh camv zorqv meih nyei auv bun ganh dauh mienh longc. Aengx lungh hnoi zanc, meih dorh mienh nyei auv daaih ziangh hoc meih bingx jienv zoux meih lungh muonz zanc. Mv baac taux ziangh hoc yie oix zorqv meih auv bun ganh dauh longc nyei ziangh hoc, yie dorng zuangx zoux yaac dorng jienv wuov doix jienv lungh hnoi zanc lungh njang nyei ziangh hoc. Meih bingx jienv zoux mv baac yie oix lungh hnoi zanc njang nyei ziangh hoc dorng jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zoux. Ziouv oix koi yaangh. Ziouv mv tengx meih bingx yietc nyungc dongh meih zoux nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv hoqc taux gorngv Ziouv maaih hnyouv hnamv mienh, Ziouv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ziouv se guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei dorngx. Mv baac mbuo hiuv nyei fai Ziouv nzorng zuiz? Haaix dauh zoux zuiz, Ziouv za'gengh nzorng zuiz. Ziouv yaac oix dingc mbuo zoux nyei zuiz. Ndaawitv hnamv Ziouv, Ziouv yaac hnamv haic Ndaawitv. Mv baac ninh zoux nyei sic ninh mv naaic Ziouv. Ninh yaac mv jangx taux gorngv naaiv zoux dorngc. Ninh zuiz gunv zoux gunv hniev, hniev taux zorqv mienh nyei maengc. Weic naaiv Ziouv mv baeqc baeqc zouv bun ninh jiex mingh. Ziouv oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv, meih zoux nyei deix yietc zungv sic yie buatc nzengc. Meih zoux naaic meih gengh mangc piex gau yie mv fiungc aqv. Ih zanc meih oix zuqc hiuv duqv gorngv, dieh hnoi nqa'haav hingv meih oix zuqc buangh deix yietc zungv sic. Meih zoux nyei yietc zungv naaic hnangv jangx meih bungx cuotv mingh, dieh hnoi deix sic oix daaux nqaang daaih lorz meih. Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Ging-Sou gorngv, mbuo bingx jienv wuov biauv gen zoux nyei sic, Ziouv oix yiem ndau biauv-ngorh koi gorn. Meih bingx jienv gorngv waac-sapv nyei ziangh hoc, Ziouv oix dorng zuangx nyei zunh bun mienh camv haiz. Gamh nziex haic, mienh muoz-doic aac, za'gengh gamh nziex. Mbuo hnamv jienv bingx jienv zoux hoic mienh, bingx jienv pienx mienh, bingx jienv zorqv mienh nyei ga'naaiv daaih benx nyei ga'naaiv, mv maaih haaix dauh hiuv. Zeiz nyei lorqc. Mv maaih haaix dauh hiuv. Da'yietv dauh Tin-Hungh hiuv, da'nyeic dauh meih ganh hiuv. Meih hnangv daaih nor bingx duqv jienv? Meih hnangv haaix nor haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh nyei m'zing? Tin-Hungh nyei m'zing mangc gormx naaiv lungh ndiev nzengc. Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx nzengc. Ninh hiuv nzengc meih zoux nyei sic. Meih oix zoux nyei haaix nyungc naaic, meih oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Meih mv gamh nziex mienh, mv benx haaix nyungc. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Siang-Ngaengc Waac gorngv taux mbuo zuqc gamh nziex dongh waac liemh sin liemh lingh wuonh haih bun ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Mv zeiz kungx gamh nziex mienh. Mbuo nyei Ziouv mbuo horpc zuqc gamh nziex wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei hnamv za'gengh hnamv, mv baac Ziouv dingc zuiz, Ziouv za'gengh dingc zuiz. Mv zeiz gorngv hnamv liuz zoux dorngc yaac baac, mv benx haaix nyungc lorqc, mv benx haaix nyungc lorqc. Zuiz se benx yietc nyungc hieh baengc. Zuiz se benx yietc nyungc dongh wuov gamh nziex haic nyei baengc, haih hoic taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv nor mbuo oix zuqc gaatv, gaatv guangc mingh, mun deix baac diev jienv. Mun nyei yaac zuqc diev, zorqv cuotv mingh. Mv dungx bun ninh jiez gorn diqv dien douz-fing liuz laanh jienv mingh, laanh taux gormx yietc norm mboux. Ndaawitv zoux mv kang sic za'gengh benx hlo haic nyei sic. Ih zanc Ziouv yaac za'gengh gorngv zaqc nzengc mbuox ninh gorngv, laaix meih zoux naaiv deix sic, laaix meih longc nzuqc ndaauv hoic mienh, dieh hnoi nqa'haav hingv nzuqc ndaauv yaac oix hoic meih. Laaix meih dorh mienh nyei auv daaih, zorqv mienh nyei auv daaih, dieh hnoi mienh yaac oix zorqv meih nyei auv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor zoux? Meih ih zanc jiez gorn zoux jienv haaix nyungc meih hnamv daaih mv benx haaix nyungc. Da'baav zoux nyei mienh se mv zeiz haaix ndau go, mbuo ganh zoux fin-saeng nyei mienh, njaaux mienh nyei mienh, haih zunh doz nyei mienh, haih gorngv Ging-Sou nyei mienh. Ih zanc meih jiez gorn mbenc jienv oix zoux haaix nyungc zuiz? Da'faanh mbuo jiez gorn diqv dien, ih zanc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv orqc. Nzunc baav mbuo hnamv daaih, mv benx haaix nyungc, weic zuqc maaih mienh camv nyei, maaih deix ninh mbuo tov mbuo zoux a'nziaauc doic. Ninh mbuo fungx bieqc daaih gorngv, tov mbuo laengz zoux ninh mbuo nyei doic. Maaih deix benx janx-yangh-yinh, janx-jieqv, janx-baeqc, maaih deix benx ziex nyungc janx, maaih deix zorng-zuqv nzueic. Mbuo yietv mangc daaih haaix jangx wuonv gau, jaa-dingh jaa-ndiev hoz gau, haaix jangx maaih gong longx gau, nyanc haaix hlang gau nor. Maaih ziex nyungc janx. Da'baav mienh hnamv gorngv, mv benx nyungc lorqc, yie jiuv a'nziaauc gorngv dien seix mangc gaax, mbuo naaiv ndongc naaiv gox, mbuo naaiv zoux jienv auv nyei, corc se maaih mienh oix nyei fai? La'guaih jiuv mv dien, la'guaih gorngv dien waac a'nziaauc hnangv, weic zoux bun mbuo ganh haiz jangx mbuo naaic jaaix nyei, mbuo naaic nzueic nyei, mbuo naaic maaih mienh oix nyei. Mbuo ziouc koi naaiv nyungc qangx. Maaih ziex doix mienh oix zuqc bun nqoi doic laaix mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv. Fai dauh baav m'jangc dorn mbuo cuotv wuov naaiv mingh, mbuo ndoqc nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux biauv nyei ziangh hoc, mbuo haih ga'naanh nyei ziangh hoc, mv baac mv haih taux biauv. Mbuo yiem wuov naaiv maaih mienh haih daaih fu-sux mbuo, maaih mienh haih daaih liuc leiz mbuo, maaih m'sieqv dorn ziangh horngh nyei nzueic nyei haih daaih caux mbuo gorngv waac longx nyei. Mbuo manc-manc, manc-manc bungx mbuo hnamv nyei jauv, koi mbuo nyei jauv daaih, zoux bun mbuo haih mingh dorngc. Mbuo mv dungx koi dauh gaengh, dongh wuov haih zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh, zoux bun mbuo haih mingh dorngc jauv. Jiez gorn meih daaih hiuv nyei gorngv maiv horpc, meih daaih mv dungx koi dauh gaengh aqv. Guon daic mingh, forv daic mingh, mv dungx koi. Tov Ziouv beu jienv mbuo, mv dungx bun mbuo maaih naaiv nyungc hieh hnyouv, mingh hanc mienh nyei mienh, hanc mienh nyei auv, mienh nyei nqox, hanc mienh nyei cie, mienh nyei biauv, hanc mienh nyei dorn-jueiv, mienh nyei naamh nyouz, korv-fiqv mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, hanc mienh nyei domh mienh, korv-fiqv mienh nyei gong, maaih hnyouv oix mienh nyei zinh nyaanh, oix mienh nyei mengh dauh, maaih ziex nyungc jauv haih baeng mbuo mingh. Mv baac meih ganh oix zuqc faix fim, zanc-zanc oix zuqc mangc gaax, Ziouv aah, naaiv meih nyei za'eix fai? Se gorngv yie hnamv nyei jauv mv zeiz meih nyei za'eix, tov meih ganh dangv jienv, guon jienv naaiv diuc jauv liuz mbuo ganh yaac guon jienv aqv. Mv dungx koi mingh aqv. Mv dungx aengx yangh jienv mingh, lamz jienv mingh seix mangc gaax. Mienh gorngv naaiv wuom-baamh ndorngh meih caaiv njiec mingh nor, ninh haih sorqv meih njiec ga'ndiev nyei. Mv baac meih mv muangx, oix seix diqv dien, yietc nzunc neqv mv dien, yietc nzunc lamz mv dien, caaiv caaiv jienv mingh. Da'faanh mingh dangh njiec i mbiec nzunc meih huotv zaux mv hingh aqv. Ninh haih baeng meih, ninh haih sorqv meih njiec. Da'baav mienh se laaix zinh nyaanh. Da'baav mienh se laaix borngz liouh nyei jauv. Da'baav mienh laaix mengh dauh nyei jauv. Maaih ziex nyungc sic mbuo oix nyei jauv mv fih hnangv, mbuo mau nyei dorngx se mv fih hnangv. Saadaan gengh mienv hiuv nyei gorngv meih mau haaix norm dorngx. Mv baac meih zuqc gamh nziex taaih Ziouv. Mienh buatc caux mienh mv buatc jangx jienv Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueiz ninh. Mbuo ganh zuqc maaih nyungc hnyouv gamh nziex weic mbuo haih taaih Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng haih bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi zingh duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.